Бүгүн Жокускайга народный поэт Семен Данилов төрөбүтү сүйүү ситени народный сурьяатчы Сафрон Данилов төрөбүтү 15 жылдары кийин кабаанаактык белетенине. Окудук университетке белет досканы арыйы эдер сурьяатчылар кытары көрү сүйүү уанына Саха театрга общественна сүйрүлөк муннягы болду. Комой Хоанью Семен Данилов өсі тұнштоғы сүстерден ағысылаққа, үрдігіраққа ұйылылар студиянары түмен Сергеля Уаттары ден литературнай қолбығығы тәрігер. Ол кемтаныла қасамы көліне үтчат аяр тыл күхатығар тақайылан келін уантан тақса народный сүрияатчы үйінен тақсы бұта. Одан университетка ытык мәңе бәлейіне арийы үрлях түгене истин иейіне ұғынларда сырдық сананы сақта. Бұл әргілі отырын өсірдік чыпчалары, өсірдік әйімдіні құрығы өттініме төхіл болу. Тендеріне біт, ұнаттан ұлы бай бұл өттін бұл өрі арчылы, әрінгатчылы бұл мәңе тастын көрі дұру болу. Олох из жеңен кемкерди кии из санатын итенне едойдуга востуват тапталы кохойер Семен Данилов поэзията үелерге сүппет. Онтон кини уан сеттесыл сурьяатчылар колбоктарын салайбыт кемин уусуран литература көмүс керчигинен атыллар. Бысылдарга саха сурьяатчыларын аймилара Россияны уңардан аандойдуга дорконноктук ийиллер. Бу төрөбү дойдуга тапталы кайда кеңерин якка бу таптыр жуга жаңгор кайда тапталы кеңерин якка дуна кылбыра элбекка беретелер. Олеген қолыбыра келінер әймелерім күрада қолатына қалан лұқан жаның өртейе бары. Әңәрі қолыбыра хөбілен ағабыд. Онтон Сафрон Данилов айыр үлеті әмие қатыланба тұратым. Сүрек тәбірін тұқары кейі бейді олырар. Онтон да атын бөдің романнара, сәхенлере, кәпсәнлере, кейі іс ұйылғатын нарын кылын тарьян үтіуаға сірдейлер. Қандық бағарар кейі саныр санатын, олыс ұратытық бәйдін бұ кейі сылджар әйгетігер сұйыран, итағаты ләқтік ойылы ауыта. Ола бәтір кейі өйін санатын, ескестеленген ұсыран тұлынан арайы, проза айымнетін жіңінен науғаға чугаатардын белетилер ратачылар. Ини би Семен Сафрон Даниловтар үтүү аттарын үйөтүдөн сотору кеминен Жокускайга сквер арылдыган. Белет үйүргө ини би сүрүячылар олор бут жерин тагыр оңолуктаак. Манна талаанаак жон сырдык себелелере меңе тааска кутулган өйдөүнүк турган. Жокускай корот жалтата онна депутаттары бу сквер тутутугар корот бюджеттен үбүлөһөн көрдүлөр. Биги улуус бут өтүттөн памятник тутугар утан софинансирование бүгитнен көрдүбүт бары күз битнен эти памятниге тутук кутеметерине Сахат народун талба талаанаах эки чулуу кийиде республика общественный ологор далаана улени эмие ыппыттыра. Бул улахан колобур болор деген бүгүнгү үрүлөк муньякка келбит жан эттилер. Үбүлөйдө белет эрехиңе республика салтата Семен Сафрон Данилов аймактара горнайтан бир дойдулактара кытынылар. Екатерина Осова, Андрей Аскритов, Саат Мемиэте, Жокускай.